Kunci stop kontak sudah di off kan, cabut, sudah cabut. Untuk mobil dikunci, sudah terkunci. Lalu di HP-nya pencet tombol off, scene on, dan AC on. Tinggal ditunggu. Kunci masih terkunci mobil, dan kunci mobilnya di sini di luar. Tinggal ditunggu. Nah, mobil sudah menyala. Kita ingin masuk ke mobil, tinggal buka kuncinya.